Marianli, hay un Ya redondo. va, Julie, a ver si ella ve lo que nosotros estamos viendo. Ya va, porque es que si miro hacia, pasa que la luz de la casa, la mía y la otra no deja ver bien uno para el cielo. A ver, estoy mirando de pues veo el cielo troquelado, croquelado, No, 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 no. El cielo, ¿lo estás ¿hacia viendo? dónde? Ve, trata de que la luz no te pegue en los ojos, la de los bombillos, pues. Ajá, Voltéate, no sé, voltéate. Uy, santísimo Dios bendito. ya va, tía. No, es que la luz no me deja mirar. Déjeme caminar para la esquina.